No, to nie trwońmy czasu, zaczynajmy. No, moi drodzy, to oglądajmy. No, to oglądamy. Siema, słuchajcie, chcieliście, żebym obejrzał jak Rok obraża? No to obejrzę, ale na większej szybkości, bo nie mam aż tyle czasu. To jedźmy z tym. Zanim zaczniemy, bo już wiem, że się straszliwie rozgadałem. Dzisiejszy materiał ma sporo wspólnego z okładką i z tytułem, ale ja we vlogach, a dzisiejszy materiał jest vlogowy, dochodzę do wniosków za pośrednictwem pewnych aluzji i długich historii. Zatem jeśli lubicie, jak ktoś szybko zmierza do celu, to tym razem uzbrójcie się w cierpliwość. Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że spotkamy się w dobrych humorach. Jeżeli nie, no to oczywiście nadal mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału humory wam się poprawią. Dzisiaj opowiem wam 3 historie. Zatem macie pełne prawo, by przygotować sobie kawę, herbatę, kanapki, ewentualnie ciasteczka. Ja na was poczekam. Znaczy pod warunkiem, że wciśniecie pauzę. Jak wciśniecie pauzę, to na was poczekam. No to co, wszyscy gotowi? Możemy jechać dalej? Zatem zapraszam. Moja żona jest w ciąży. Jeżeli ktoś nie trafił na tą informację wcześniej, no to będę miał córkę, ona się urodzi w listopadzie, już się nie mogę doczekać, ponieważ lubię być ojcem i lubię nowe wyzwania. Ale też w związku z tym może to oznaczać, że w listopadzie, sami rozumiecie, będzie trochę mniej filmów. Ale do rzeczy. Moja żona zatem jest w ciąży, ale bardzo, bardzo lubi rzuć gumę. Można by powiedzieć nawet, że jest od tego uzależniona. Był ostatnio dentysty i dentysta jej powiedział, że przykro mi pani Agato, w związku z tym, że jest pani w ciąży, to zęby są słabsze, ponieważ dziecko wykorzystuje te wszystkie surowce, które pani by się do wzmocnienia zębów przydały. Dlatego zatem nie należy gumy rzuć. Ale moja żona, jak wspomniałem, jest od tej gumy uzależniona i żuje ją nadal. Postanowiłem zatem zachowywać się wyjątkowo bezwzględnie i jej tą gumę zabierać. Za każdym razem kiedy widzę, że ona żuje gumę, to każę jej oddać całe opakowanie. Ona kupuje takie duże paczki, po 50 sztuk. I zabieram to dosyć regularnie. Ale zdarzają się takie sytuacje, że ona wie, gdzie ja ukrywam tą zabraną gumę i ją podkrada, kiedy ja śpię, bo ona wychodzi na przykład wcześniej do pracy. I ja wtedy zachowuję się po dwakroć bezwzględnie. Dochodzi wręcz do takich sytuacji, że ja grożę palcem. I zaskoczeni są tak mój syn, jak i moja żona. Ale muszę przyznać, że w oczach mojej żony dostrzegam jakieś takie zupełnie inne spojrzenie, jakieś objawy szacunku i takie przypuszczenie wręcz, że ja naprawdę się troszczę, że wychodzę poza swoją strefę komfortu, bo ja normalnie jestem bardzo łagodny, nikogo nie zaczepiam, ale wychodzę poza strefę komfortu, ponieważ wiem, że jej ta guma szkodzi. Zatem do czego w tej historii zmierzam i jaki jest jej związek z tytułem dzisiejszego materiału? Otóż mam wrażenie, że YouTube i że widzowie YouTube'a na moje ostatnie materiały z serii Rok obraża reagują w bardzo podobny sposób. Nie każdy je rozumie, tak jakbym chciał, ale z reguły zadowolenie jest dosyć duże. Te materiały osiągają taki zasięg, którego zupełnie bym się nie spodziewał. Ale to rodzi pewne konsekwencje, tak właściwie pozytywne, jak i negatywne. I jedne i drugie z dumą biorę na klatę. Dla pełni zrozumienia tego, co robię, chciałbym wam pokazać to, czym się inspiruję i do czego zmierzam. Zobaczcie na to. Słuchajcie, będzie spoko. Ja w ogóle próbowałem wygooglać Piotra Kędzierskiego i Google mi odpowiedział po co. Jeżeli chodzi o Martę Wierzbicką, zrobiłem 10-minutowy monolog o sraniu i myślałem, że w tym temacie już wiem wszystko, ale naprawdę większego gówna niż twój blog nie widziałem. To są roasty. Oczywiście do tego poczucia humoru bardzo dużo mi brakuje, ale to jest mniej więcej cel, w którym zmierzam. Ale to jest taki rodzaj humoru, który jest piekielnie obraźliwy i w zasadzie jego konwencja zakłada, że obrażany zaprasza osoby, które go roastują. Ale w moim przypadku to nie wchodzi w rachubę. Jak coś zobaczę, coś, co można obrócić przeciwko twórcy, to natychmiast się za to biorę, bo mi to też poprawia humor, to mnie bawi gdzieś. Bo wiem, że gdzieś tam z tyłu głowy nie ma w tym niechęci, tylko jest taka silna potrzeba zrobienia czegoś zabawnego. Nie zawsze mi się to udaje, ale pracuję nad tym. Ale zanim pogadam więcej, to rzućcie jeszcze okiem tak, dla poprawy humoru. Dużo się mówi o tym, że Marta Wierzbicka chce pomniejszyć swoje piersi. Ale ja poczytałem jej bloga i tak się zastanawiam, Marta, może chcesz powiększyć sobie mózg? Wiem, że Hubert nikogo nie pozwie, bo ma trochę dosyć sądów. W sensie, ostatnio trafił na takiego kutasa sędziego, jak miał sprawę rozwodową i podział majątku, sędzia do niego, to co, Hubert, pół na pół? Marta, wiecie, Marta marzy o tym, żeby być polską Natalie Portman. Piotr Kędzierski marzy, żeby być polskim Charliem Sheenem, a Bela Giza marzy, żeby zostać polskim obywatelem. Piotr uwielbia robić psikusy ludziom i jego ulubiony psikus to jest wsadzanie ludziom penisa do herbaty. No i tak to się kręci. Jednych to bawi, a innych mniej. Znaczy, nie uważam, że każdy roast, zwłaszcza w Polsce, jest udany, ale ten akurat konkretny, on pochodzi z kanału Stand Up Polska, dam linki wszystkie, to jest roast Piotra Kędzierskiego. Jeżeli jesteście zainteresowani, to obejrzyjcie, uśmiejcie się. Więc to poczucie humoru, które ja w zasadzie stosuję w swojej serii, nie jest czymś nowym, nadzwyczajnym, ale być może nie powiedziałem od razu wprost, jakiego rodzaju to jest poczucie humoru i dlatego czasami ktoś może się poczuć urażony. Ale prawda jest też taka, że ja nie od początku to planowałem. To znaczy ja oglądam roasty od jakiegoś czasu i gdzieś tam podświadomie, od początku serii do tego momentu zacząłem zmierzać w kierunku tego poczucia humoru i gdzieś tam w okolicach 3-4 odcinka zacząłem odkrywać, że to faktycznie przypomina tego rodzaju występy i to mi się podoba, to mnie bawi, naprawdę zamierzam iść dalej w tę stronę z taką nadzieją, że to, co wspomniałem na początku, ja co prawda nie jestem zapraszany przez youtuberów do tego, żeby ich roastować, ale jednak jesteśmy youtuberami, jesteśmy wystawieni na różne opinie. I ja też nieraz dostałem po głowie za różne głupoty, które opowiadałem, bo przecież też mi się zdarzały. I też nie widzę powodu, żeby kogoś strasznie oszczędzać. Z drugiej strony, że powinniśmy podchodzić do tego właśnie z poczuciem humoru. Ja zawsze staram się to robić tak ad rem, a nie ad persona, czyli staram się unikać oceniania osoby. Nie mówię, że ktoś jest brzydki, albo że ktoś ma wadę wymowy. Chociaż czasami zdarzy mi się powiedzieć, że ktoś niestarannie mówi, że się spieszy, że mu się nie chce tego zrobić dokładnie. Jeżeli coś wyśmiewam, to poglądy i podejście do pewnych spraw, które przecież podlegają zmianie, gdyby ktoś chciał. I dużo osób to rozumie. Miałem okazję pogadać i z Boxdelem, wiem, że DJ też pisał komentarz, w którym jakby stwierdził, że mu się to podoba. Rozmawiałem z Mandziem ostatnio, rozmawiałem z Marcinem Dubielem i oni rozumieją, że to jest pewna konwencja. I jakby też przyjmują to, że to może być przykre miejscami i że to jest przesadzone, ale mimo wszystko ciągle jeszcze nie przesadzałem tak bardzo, jak przy tych stand-upach i przy tych roastach, które wam przed chwilą pokazywałem. A
chciałbym pójść w tą stronę, ale to wymaga pewnego zrozumienia. I odnośnie ostatniego materiału mam wrażenie, że jakby w dwóch miejscach trochę przegiąłem i to wymaga, właściwie może nie przeprosin, bo jak już ubrałem to, co robię w pewną konwencję, ale pewnego wyjaśnienia. Jest tam kilku młodych komentatorów, jest bardzo zniesmaczonych tym, co mówiłem o Multim i o jego muzyce. I ja mam do niego sporo szacunku, w związku z tym, że zerwał z czymś, co przestało mu się podobać i zaczął robić coś nowego. Jakby nie do końca trafia do mnie ta muzyka. Dostrzegam pewne wady jej, to zmiękczanie pewnych głosek, przez to wszystko muzyka przestaje, tak żeby dźwięk nie był świszczący. Ja nie do końca rozumiem te ustawienia autotune'a, to nie jest coś, czym się zajmuję, ale przyznać musicie, oglądając kawałki Multiego, że no tam jest, faktycznie są te zmiękczenia, nie? Dobzie i tego typu rzeczy, nie? Więc wypunktowanie tego naprawdę nie jest niczym złym, nie? Być może ten mój rap był takim trochę przegięciem, bo ciokiem zresztą. Przez ostatni rok nie zrobiłem żadnej dobrej zecy i to jest fakt, któremu nikt nie zapsecy. Ale kiedy dochodzi do takich sytuacji, że już staram się kogoś ośmieszyć, to ośmieszam także siebie przy okazji. Żeby nie było, no wyobrażacie sobie mnie rapującego, przecież gdyby to wyciąć z kontekstu, to wygląda idiotycznie, nie? Więc to też jest tak, że na sobie także staram się nie pozostawić suchej nitki i dlatego nie mam takich zastrzeżeń, kiedy powiem o sobie, że niestety jestem chujem. No tam też gdzieś taki padł tekst w jednym z odcinków tej serii, więc nie mam wyrzutów sumienia, ale chciałbym być dobrze rozumiany w tym, co robię. I to też nie jest tak, że ja nagrywam ten materiał, ponieważ boję się reakcji. Powiem szczerze, że obejrzałem ostatnio materiał Gimpera, w którym wypowiadał się na temat tego, co ja robię i zaskoczyło mnie jego pozytywne nastawienie, w ogóle zaskoczył mnie jego punkt widzenia. Bo też z pewnym takim zadowoleniem uważam, że udało mi się zarzucić coś paru twórcom, nie wywołując od razu jakiegoś gigantycznego dramatu. To powoduje pewne dyskusje. Niektórzy widzowie wykorzystują to, żeby hejtować. Trochę bezrozumnie, ale do tego jesteśmy przyzwyczajeni. Ale wydaje mi się, że to jest jak najbardziej forma do przyjęcia, krytykowania cudzej działalności, że ona nie jest aż tak bardzo obraźliwa. Chociaż muszę przyznać, że najbardziej w tym wszystkim zaskoczył mnie Achus. Achus to jest taka osoba, która zajmuje się praktycznie zawodowo krytykowaniem innych na YouTube. On wyłapuje te rzeczy, na które ja też zwracam uwagę, chociaż on uważa, że robi to w zdecydowanie lepszy sposób. No, ma pełne prawo tak myśleć. Każdy lubi myśleć o swojej działalności, że ona jest wybitna i lepsza niż działalność konkurencji. Ale on napisał na Facebooku, że jest rozczarowany moim filmem, rozczarowany moją reakcją. Zupełnie nie rozumiem dlaczego. Obaj żeśmy zachowali się w ramach przyjętych przez siebie konwencji i tu też nie ma nic osobistego. To nie jest tak, że powiedział o mnie coś przykrego, ja go teraz nienawidzę i muszę mu dokopać. Nie. Uważam, że zrobiłem to w sposób zabawny i kulturalny i naprawdę nie zraniłem jego uczuć. Więc jeżeli tak to odebrał, to przepraszam bardzo. Naprawdę nie chciałem jakoś tam krzywdy nikomu zrobić. I jeśli już o tym mowa, to zdecydowanie bardziej dokopałem Rafoniksowi i Kruszwilowi. Tego być może nie widać na pierwszy rzut oka, bo to miało być zabawne, ale tak naprawdę nazwałem ich obu idiotami. Chociaż wcale ich za idiotów nie uważam. Rafoniksa, dla przykładu, jakby nie zgadzam się z jego retoryką, z jego sposobem mówienia, z jego wulgarnością, ale uważam, że to jest facet, który potrafi zbudować sensowny argument. Nawet jeżeli mówi o Kruszwilu, że jego prowokacja od początku nie była prowokacją, ona się nią stała pod wpływem tego, jak reagowali widzowie, to i tak uważam, że potrafił zauważyć ten trend, potrafił go dostrzec i wykorzystać, więc to bardzo dobrze świadczy o tym, co ma w głowie. I jeśli gdzieś faktycznie przegiąłem, to właśnie tutaj i być może w przypadku Multiego, ale na pewno nie w przypadku Achusa. No dobrze, obiecałem wam 3 historie, zdaje się na początku, na razie opowiedziałem 2. Trzecia historia jest taka, napisał do mnie jeden z widzów, albo w zasadzie być może ta historia wymaga takiej dłuższej opowieści. Wiem, że część z moich stałych widzów, którzy są przyzwyczajeni do takich moich bardzo spokojnych serii, absolutnie nie zaczepiających nikogo, może być niezadowolona z tego, w jakim kierunku nie tyle poszedł mój kanał, co poszła jedna z moich serii, bo nadal robię różne rzeczy. Przecież zrobiłem serię z Uncharted, w której spokojnie opowiadam historię i przeżywamy tę grę, więc to nie jest tak, że ja zerwałem ze starym i teraz wybieram nowe, bo to wzbudza większe zainteresowanie. Cieszę się tym większym zainteresowaniem, cieszę się tym ruchem, cieszę się, że mogę robić coś nowatorskiego i że udało mi się odkryć coś nowego, coś, co mnie bawi, coś, co mnie nakręca do dalszej pracy. Więc to jest jak najbardziej pozytywne, ale rozumiem, że część z moich starszych widzów może być niezadowolona. I jeden właśnie z takich starszych widzów napisał do mnie tak: słuchaj, Rok, bardzo lubiłem cię oglądać, ale dla mnie było najważniejsze to, że mogłem zostawić swoje dziecko przy twoich filmach i spokojnie zająć się swoimi sprawami. To dziecko oglądało te twoje programy i wiedziałem, że nie usłyszy nic, co mogłoby źle na to dziecko wpłynąć. I pomyślałem sobie w pierwszej chwili, no kurde, faktycznie to jest nieprzyjemne, nie? Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, drogi widzu, szanowny, a dlaczegoż to ja mam być odpowiedzialny za wychowanie twojego dziecka i zajmowanie się nim w czasie, który ty sobie bierzesz jako wolny? Przecież ja nie jestem niańką jakąś automatyczną, jestem dorosłym facetem, który od czasu do czasu ma pełne prawo rzucić mięsem, tym bardziej, że nie przeklinam na zasadzie przecinka, tylko kiedy naprawdę chcę coś podkreślić. Więc, drodzy widzowie, moim zdaniem nadal możecie tu dzieci spokojnie zostawiać, ale spodziewajcie się, że od czasu do czasu one usłyszą coś mocniejszego. Ale w zasadzie nie ma w tym nic złego, ponieważ świat zewnętrzny, nie wiem, czy wszyscy drodzy rodzice zdają sobie z tego sprawę, bywa, o ile nie brutalny, to naprawdę wulgarny. Jeżeli wasze dziecko pójdzie do szkoły, a czasami nawet do przedszkola, to może usłyszeć coś, co mu się nie spodoba, albo co będzie wulgarne, co wam się nie spodoba, bo jemu to się gwarantuje na pewno bardzo spodoba. Zatem spokojnie, nie przesadzajmy. Po pierwsze, nie zerwałem z tym, co robiłem przez całe życie swoje tu na YouTubie. Po drugie, nie zamierzam wcale z tym zrywać. I po trzecie, nie stałem się nagle jakimś wyjątkowo brutalnym, wulgarnym i nieprzyjemnym typem z internetu, który obraża wszystkich za wszelką cenę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że kawa, ciasteczka, herbata, wszystko smakowało i oceniajcie, jeżeli żeście dobrze spędzili ze mną ten czas. Trzymajcie się. Hej, hej. No.